Hai ripengrang, pulsate rimchaksoamo ia da·alni gitalgipa video-ona. Ripengrang, ian da·alni date-de baita ong·engaha. Da·alni date-de 16 tarik ong·engaha ripengrangmo. 16 tarik aro ja 3, 2024mo. Ripengrang, jekon anga na·simangna mijalni video baita baitarangko on·ahachim, baita baitarangko on·jahachim. Da·o ia da·alni 16 tarikna bo, da·al 16 tarikmo. Da·alna formularangko on·ana skangba, an·ching re·bagimin result-ko niatenikuna. Ian first round-o baita re·barahachimna, first round-o re·baraha 36 mo. Dakeming second round-o baita re·barahana, second round-o ong·aha 85 re·barahamo. Da·ode ripengrang, jekon anga na·simangna mijalo ba mitni salo anga on·achim ripengrangmo ia 36-komo. Indiba da·ode mai dakaha, mijalosa re·baramo. Ian Skobar salosa re·bara, jekon 30-ni nok, 30-ni house kuliade kuliaha, kal·angeha kal·angademo. Uni gita dake, da·o an·ching niangna, ian re·bagimin result-ni gita dake, ian 30-ni nokni gita dake ripengrangmo. Jekon anga na·simangna mijalo on·ahachim uanode ong·aha success ong·na gita man·jajok, first round-oba aro second round-oba ripengrangmo. Basakobade salsa salgnide gap ong·aia ripengrangmo. Salantide success ong·na gitaba neng·a. Uni gita dake, anga ia video try ka·enga. Na·simang duk man·nabe mijal salsa success ong·jana mangmang ripengrangmo. Jekon anga ia video na·simangna ong·a direct anga 100% success ong·e on·a gita dake try ka·enga. Jekon anga an·tangni nikanio ong·gen ong·jagen na·simangba nipachina, na·simangni nikanio ong·genma ong·jawama mo. Video-ko name dake step by step ong·e nibo, antisaba gat ka·e ninabe, ong·jaode name dake ma·sijanaba donga ripengrangmo. Uni gita dake hai da·o niangna an·ching video a·bachengoba aganna gualjok, nisoenggipa sakantikon pringnamo. Da·o anga pringosan tariatenga, mijal attamo na·simangna anga video-ko tariatna gitaba man·jajok ripengrangmo. Ian re·bagimin first second-ni gita dake an·ching niatenina, ian baita ong·engachim, baita ong·jengachimmo. Dakeming da·ode nino first round-ni baita ong·enga aro second round-ni baita ong·enga. Da·ode ian 3-ming 6-de baita ga·aka, 9mo. Ian 9-ni value-de 4 ga·akengamo. Dakeming arani second round-niko niateni nina. Ian second round-niko niatenion 5-ming 8-ara ong·aha, baita ga·aka, 13mo. Ian 3-ni value-de 8 ga·akengamo. Da·ode iano ripengrang, jekon ia video-de anga na·simangna aganatenga. Ia 3-ming 8-nin ong·batenga ripengrang ne. Anga an·tangba na·simangna video-ko tarina skangba, anga uchi uchi, iachi uchi dake anga an·tangba saksanba, an·tangba esape nijok. Da·ode uan esape nirong ong·aha. Ian 3-ming 8-ni gita, 3-ning 8-ni gita uan important ong·batenga ripengrangmo. Ia 9-ming 4-ni gitade ong·aha ka·dongani dongjenga mo. 9-ming 4-nide ong·aha ka·dongani dongjenga, indiba ia 3-ming 8-nisa ong·batenga ripengrang ne. Da·o na·simang niangbo, indiba ia video jekon da·alni salni bakode 12 club ong·enga ripengrangmo. Ian 12 club ong·enga. On·tisa kal·arangkoba ong·aha, simsake kal·na nanga gita ga·akenga ripengrangmo. Ian baita go·aha, first round-o 36, second round-o baita go·aha, 85-bamo. First round-niko re·baniba chance donga, ba second-niko re·baniba chance donga. Ong·jaode, ultae re·baniba donga, first round-ko ba second round-ko ultaeba re·baniba chance-ba donga ripengrangmo. Uni gita dake, da·o na·simangna anga jekon iano, ian 12 club Sonibar salna bon·a miksongengachim, ian baita baita horo, baita baita number-rangko anga try ka·enga, baita baitarangko ra·baenga, da·o an·ching niateninaha, skanggipade baita baitako man·ahana, ian first round-niming 9-ming 4, second round-nirang ong·aha 3-ming 8-bamo. Da·ode an·ching niatenina, iano 9-ming 4-ni gita ong·genma, maia 8-ming 3-ni gita ong·genma mo, ripengrang. Da·ode hai an·ching niangna. Ian first round-ni gita 36, second round-ni gita 85, aro direct-ni gita 16 mo. Da·ode ian first round-ni gita aro second round-ni gita aro direct-ni gitasa anga na·simangna iano formula-ko on·atna miksongenga ripengrangmo. Ian baita mancha ong·kata, baiarangoni badia number ong·patenga ripengrangmo. Badia number ong·patenga iako niateninamo. Da·ode iano baita ga·akenga, 7, aro iano ong·aha 6, iano 13, iano 14, aro iano 9, aro iano 13, iano 9, aro iano 7, aro iano 13, aro iano 12, aro iano ong·aha 16, aro iano 10, iano 8, aro iano 6, ianora 4 mo. Da·ode iano 4-ko man·skajok ripengrangmo. Indiba ian first second-ni gita niate nigenchim ong·ode, iano 0 ong·enga na·simang nikna gita man·engaba mo, 0. Dakeming da·ode an·ching baita baitako man·aha, 4-ming 0-ko man·jokbamo. Da·o 4-ming 0-ko man·ani gita dake, da·o an·ching ianonikoba nioha, an·ching da·ode ultae ba bikpile tariskana nanggenok ripengrang ne. Baita baita. First-koba direct-oni a·bachenggenok, ian 16 tarik, second round-ni 85, aro first round-ni 36 mo. Da·ode iano baita 9, 8, 13, 14, aro 7, iano 17, ianora ong·aha 11, 7, 11, 8, 8, 8, 16, 16, 12 mo. Da·ode iano an·ching ulta pulta niate nigenchim ong·ode iano 8-ko nikna gita man·aha mo. First round aro second round-ni gita niate nion. Indakeming ianora ong·aha 2-ko man·aha mo. Da·ode ripengrang ianoni ong·nagipa number, jekon anga na·simangna iano select ka·e dongenok. Baita baitako, da·o niangboha ripengrang mo. Da·ode anga iano select ka·genok. Jekon 9 ming 4-ko aro 3 ming 8-ko aro uni ja·mano baitako baitako man·ahachim 2 ming 8-ko mo. Da·ode iano na·simangna baita baitako anga select ka·nakengjok. Da·ode ian iarangoni anga na·simangna mingsa, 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 mingsa dake na·simangna anga select ka·gen ripengrang ne. Da·o iarangoni baita baita ong·enga, baita baita ong·jaenga, iako bon·e name dake nibo. Aro ripengrang, iarangko anga formularangko on·ana skangba na·simangko request ka·a ripengrang, je jeran subscribe ka·gujamo angni channel-ko mo, subscribe ka·e donpachina. Aro kanti dakgipakoba all-o sikdepe donchina. Je somoioba anga video-ko upload ka·o, nang·ni mobile-o notification-ko man·sona dake ripengrang mo. Aro ripengrang, 50 K gapnakengjok, 50,000 gapnakengjok, na·simang ta·rakkale gapatna gita jotton ka·pachina mo. Da·o anga na·simangnaba iano namkale video-ko number-rangko tariatna gita miksongenga, aro na·simangba je jerangan subscribe ka·gujamo subscribe ka·e donangbo mo. 50,000 gapatna jotton ka·e nibo, ian da·alni video ripengrang mo. Dakeming hai da·ode niangna. Skanggipa ian 9-ni gita nianggen ripengrang ne. 9-niko house kal·genchim ong·ode ripengrang, baita baita. 97 aro 95 ne. Baita baita. 97 aro 95 ne. Da·ode iano na·simangna, sorry, iano anga mingsasan select ka·genok ripengrang ne. Da·ode iano 97-ko anga select ka·jok, ia 9-ni gita ne. 97-ko anga select ka·jok, iarangoniko na·simang ultai kal·genma, ulta gija kal·genma, anga see donatangenga ne. Jekon 97 ba 97 ba 79 ne. Ian 9-ni gita niate nion ripengrang mo. Dakeming da·ode, an·ching 2-niko niangskanaha mo. 2-niko niate nion. Na·simang 2-niko baitako kal·na gita nangenga. 28 aro 82 ne. Baita baita. 28 aro 82. Iako na·simang kal·e nina gita man·gen. Ian 2-ni gita house re·bagenchim ong·ode ripengrang ne. Da·o na·simang iano 2-niko nikna gita man·aha. Dakeming da·ode an·ching niangskanaha 4-niko mo. 4-niko niate nion. Na·simang 4-niko kal·genchim ong·ode ripengrang. 4-ko kal·genchim ong·ode, first round-o baita re·bara 36-ba mo. 36. Da·ode iano 43 aro 34 ne. Baita baita. 43 aro 34. Ian 4-ni gita ong·enga. Dakeming da·ode an·ching niangskanaha 3-niko mo. 3-niko niangskanaha. Ian na·simang 3-ni house repeat re·bagenchim ong·ode ripengrang direct 32 ba 23 ne. Baita baita, 32 aro 23. Iarangoni na·simang badiako kal·na namnikbate nika, uako na·simang an·tang check ka·pachina ripengrang mo. Dakeming ripengrang da·ode na·simangna mingprak mingprak on·atengjok. Dakeming ripengrang, da·o na·simangna aganangenga. Jekon anga ia video tariatahachim, number-rangko on·atahachim, uan first round-ni gita aro second round-ni gita ong·enga ripengrang ne. Jekon na·simang first round-o success ong·ako man·jagenchim ong·ode, second round-o chance ra·pachina ripengrang ne. Jekon anga na·simangna number select ka·e on·atjok. Dakeming da·ode house ending kal·giparangna on·tisa niate nina, ian house ending kal·gipa bang·a mo. Uni gita dake anga na·simangna iano house number-ko aro ending number-koba joljol anga on·na gita miksongenga. Na·simang house kal·genchim ong·ode ripengrang iano 8-ko ne, 8-ko aro 5-ko rim·pachina house number. Indakeming arani da·o ending kal·genchim ong·ode, ending-de 3 ming aro 2-ko ne. Ending-de 3 ming 2-ko aro house-tara ong·aha 5 ming 8-ko kal·pachina ripengrang ne. Dakeming na·simangni nikanio ong·gen ong·jagen iakoba name dake nipachina ripengrang mo. Dakeming ripengrang, da·ode na·simang chu·gimikko ma·siaha. Aro na·simang je jeran video-ko like ka·kujamo, nang·ni ka·sani chinchi like ka·emingba donangpachina ineba na·simangko request ka·a ripengrang ne. Mitela na·simang chakchike video-ko nianina.